Oke guys, ada itu cerita salad. Ya udah guys, lanjut aja yuk. Yaudah, mau unboxing bareng nggak? Oke. Nih guys, bagus gak menurut kalian? Ini surprise-nya nanti kita dapat 4. Mana mungkin 4, majunya nanti kepis. Cungul-cungul gimana kita lihat ya? Ayo kita Geser deh, geser deh. Oke guys, di sini sebenarnya ada ini nih, aku masangin ini biar biar nggak habisin uang jadi keren. saya rasa sendiri guys. Semoga kalian nonton yang ini banyak ya, semoga suka. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke guys, nih. Muka aku nggak kelihatan guys. Nih loyalnya udah kebuka guys. Nih ada bukaan bagian atas. Guys, nih guys. Bagian atas. Unboxing di kamar ay. Tulisan Dina nanti. Nih guys, banyak banget surprise-nya guys. Satu-satu deh ngambilnya. Oke, kita masukin. Kita mulai dari yang mana ya? Ini. Yang ini. Udah, yang ini guys. Ada mau yang mana? Ini apaan yang Yang ada mau yang ini. Guys, tunjukin ke guysnya deh. ini apaan ya? Oke, guys. Kita buka dulu. Aku yang ini. Nek, gak pakai gunting aja nih, ada tulisan surprise di sini. Oh, Oke, guys, kita buka ya. apakah ini? Apakah ini? Apakah boneka? Enggak lah. Kita dapat piring, guys. Kita dapat Piring yang ada di gambar. Oh ya, ini pakai asli ya. Aku ngambil barangnya. Ini surprise yang akan kita dapetin nanti. saya dapat apa ini? Guys, dapat apa dia, guys? Tahu kayak gini. Oh, sepatunya. Sepatu, guys. Aku pakai mainan juga yang ini, guys. Lihatin. Sepatu yang ini, guys. Tapi guys, sepatunya aku nggak bisa, guys. Ini piringnya. Lanjut ke surprise berikutnya. Udah belum, Dek? Sepatunya nanti aja aku pasangnya di bonekannya, guys. Nih kan? Ayo kita lanjut di Oke. surprise. Surprise berikutnya. Kita ambil. Semoga dapat Baju boneka. sendiri. Saya anak boneka lah, guys. Saya jadi ambil yang gede, guys. Saya ngambil yang ini. Oke, guys, aku Wah, motor. guys dapat motor. Iya. Nih, liatin nih, sudah terbuka. Kan? Guys, Udah dia buka barusan. guys sih. Dia buka. Nah, Bikin apa yang tadi ya? guys, Ini motor. buta sekolah, buta. Ngapain juga kayak gini dia? Surprise. Ih, telanjang. Disensor, guys. Disensor. Disensor. Para cowok nggak boleh lihat. Ikan. Tapi ingatin aja mainan dapat. Ini apaan? Yang terakhir ya baju lah, guys. Bajunya nanti kayak di gambar sih kayak gini. Iya sih, bener. Bener guys, bajunya. Sekarang coba kita buka bungkusnya. Oh iya, ayah dan ibuku lebih. Kalau LOL furniture itu biasanya gambar-gambar siap-siap 3, 2, 1 mulai. Kok nggak bisa ya? Oh ini guys, rupanya tadi kita belum buka yang ada di belakang sini. Ini ada kertas yang dibuat untuk ngehalangin. Nah udah. Siapa siap lihat isi dalam rumah LOL furniture-nya? Buta ini guys. Sekolah buta jalan depan bon ini kepiba. Guys, maaf guys. Ini kalau kalian mau lihat isinya buta sekolah. Aku buat sendiri tapi maklum ya jelek. Menurut kalian bagus nggak? Kalau bagus di like ya. Funi itu adalah yang untuk di jalannya kita pasang alat-alatnya yuk. Ini ada toko nih. Cak, tulisannya cak. Ikan mati. Oke guys, kita pasangin baju bonekanya dulu, tapi kita sensor ya guys. Kita balik. Entar guys, belum. Nanti kita dandannya kita pakai bajuin bonekanya dulu ya. Ada masangin sepatunya biar aku yang bajunya. Karena bajunya itu agak sulit. Nih, tunjukin ke guys isinya. Nggak boleh lihat ya. Enggak kayak gitu ya kan? Ini disensor guys. Aduh, enggak ah. Gak usah disensor guys. Nih, kan ini boneka nggak ada seksi-seksian kecuali ada nenen bihena, bikini. Tadi kata aku tadi disensor nanti. Tapi ya udah nggak apa-apa. Bener tuh salah. Wah, salah guys. Terbalik habis. Terbalik guys. Makanya saya Kepalanya terbalik, yang balik aja kepalanya nih.
Gak jelas, tapi kalau dibalik kepalanya gila deh. Kayak gini tuh. Ini kan ada posisi. Pasangnya. Ini bajunya kita buka dulu ya guys. Ini bajunya bisa dibuka. Walaupun LOL palsu, semangatin aku ya dengan subscribe channel Aktivitas Kire dan nyalain tombol like. Yes. Kalau mau minta buatan bisa loh. Aku jual ini harganya 50 udah sekitar. Tapi terlalu jelek jadi 20 aja. Kalau mau 10 nggak apa-apa malah. 10. Setuju nggak? Atau 20 malah. Ya 20 aja ya harganya. Kalau kalian mau beli bisa aku buatin LOL ini. Udah cukup ketan. Berarti kita pasang bajunya dulu. Yang ini belakang boleh depan. Ding ding Mungkin ada pita di belakangnya. Yang mana bagian? Oh ini bagian depan guys kayaknya. Ini soalnya ada bulung cucu kita. Kita bisa buat dia jadi vampir tau gak sih? Dracula. Bisa sih aku aja. Udah guys, udah cantik. Sekarang kita dandanin rumahnya ya guys nih biar. Haha, itu kan cuma bohongan. Padahal aslinya bisa. Bisa berdiri, woi. Haha, memang. Guys, aku putar kameranya ya guys. Siap-siap dulu saya nak beresin ini nih. Ke tempatnya saya taruh dulu guys. Nih, kita rapikan ininya di Kita rapikan guys. Ya, bagus kan deh mainan buatan Ayu nih guys. Bagus nggak menurut kalian guys? Kalau menurut kalian bagus, bisa di like ya videonya. Tuh ikannya tinggal dimasukin guys. Nih guys, ini adalah kreasi aku. Selamat menonton. Aduh, jatuh lagi. Helikopter, helikopter, kopter, kopter. 2 ikan. Oke guys, aku cuma ngomong-ngomong bentar doang tadi. Nah itu Funi tulisan di belakang mereka. Tapi ini tokonya bisa dijadikan rumah ini ya. Masuk Nanti saya ingin putar. Ikannya ada 2 guys, padahal tadi 1 doang. Gimana menurut kalian bagus? Ha guys, ada lagu itu guys. Adekku lagi nonton. Lucu WK. Udah dulu ya guys. Oke guys, kapan-kapan mampir di channel kami lagi ya. Bye. The next video.